Demê şima bi xêr. Namê mi Fîntoz o. Namo dîyar mi ra vanê Gulfîntoz. Mesela Gulfîntoz şima rê qesey ken. Naka ez xort o. Xorte de nazik o. Cînî çênê dewe kulî dima mi çînê. Honde ke ez orte dewe de xo ya tur bêrzî kulî vejînê cam û balkonu mi sêr kenê. Rojê ez şiya dewe ke ana baba gün. Lo lo sey bo, çi esto, çi çin o, vake eskerî ama, vake kaxizî amê, domanu top kenê benê esker. Ê ma mi va rind. Ma şîme eskerîya xo bikîme bême. Wextê vêra eskerî hawt serî ya. O ke şono nêno, o ke şono êno, o ke şono hîrê çar cinî ano, o ke şono îja des domanê xo benê êno. Şima ra vaj çi? Ez îk tekitane şiya. Muxtar ma top kerdîme, berdîme kerdîme araba, gureytîme berdîme Gimgim. Gimgim ra gureytîme berdîme Mûş, îja ma nayme trene ra ma ruşnayme. Okul çin o, yazî çin o. Ma ruşnayme, ez tekita şiya. Ez berdane jü bêlige, vake Kırıkkale 3. Mangalar Komutanlığı. Ez gureto berdo îja, baw şima rê se vajî? Komutan tekit ame vake o bıyıklarını kesiyorsun. Mi va nasıl kesiyorum? Biz bıyıklarımı kesmiyorum. Vake kesiyorsun, mi va kesmiyorum. Va kesiyorsun, mi va kesmiyorum. Jüya mi ra jüya dere mi na de daka de. Dîrê tenê zêleqe tene siktir be. Şerefsiz. Pê şerefê mi kay kena. Gul da pira tekit pîs pîs şî. Tekit şî, şima rê ki vaj, bo balkon de ya nîzamîya de cêren, balkon de jü gorgeçîna ênena ke ez ci rê zimêla tazano nîya çim qitmen, çim qat kerd. Ez ki kunî jüya çêna kutikî goze erzena mi, vana mi ra hes kena. Ti nêvana cinîya komutanî ya. Lo rojê hîn de de hînî ez jara verda ra defena naye katol eştime. To nêvana çi, çin bîyo coka goze eştime. Ez ik van belkî mi ra hes kena qancuxê. Katol eştime jüyê gine îta mi ra mi va. Karı böğrümde vurma, orada sen varsın. Nerede vurursan vur, böğrümde vurma. Neyse ez tekitane şiya, doman mi ra mi ra de va cinîya komutanî, mi ra no, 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 surîkê ma ya komutan, komutan çik o? Cênike rindek a. Honde ke rindek bo. Dere tepîya, bo ma ruşnayme cerg. Ma ruşnayme cerg, şima ra vajî çi va, va ma astora ra cênme, veroj ra vejînme, anîya nêno veroj. Anîya. Anîya ma tekitme şîme. Îndî şima ra ki vajî, bo ez ma astorê xo şanto sênê. Duşmen dima mi ra, bo no astorê mi hînê yeno, hînê yeno, hînê yeno. Astorê mi sile erzeno, sile astorê mi zê qurşun zeleqîno çarê dîna ra. Ha, bo qeyde mi kulî qir kerdî. Ez vejîya re tap, komutan mi ra va ke ez nere dime to keno onbaşî. Ma va zaf rind. Lêw na mi ra. Mi va qaş zimêlanê meke, zoko bîn se kena bike. Nê nê va ez qaş zimêlan to nîkeno. Kuyena xo werda ya. Ma tekitme şîme ez ke onbaşî des esker de mi, mi jü ke kincanê xo ver, jü ke puçanê xo ver, jü ke îşliga xo ver, mi va 24 saat na îşliga mi nîya pêce, meqir meçîyo. Ma ez pîya de hênênî bîya. Ez tekita ama eskerîya mi qeydîye. Ez tekita ama bo înî ser ra jü çêneke hînî rindeka, hînî rindeka. Mi va qey tembîxlerimi sürsem nîrelerine. Ez tekita şîyar mi la wina çêneka mi cena filan kêse. Ê rind e, şandî îşine dana rê. Ez tekita şîya mi doman top kerd, mi va bêrê ma şîm şilan filan kês biremnîme. Bo şîya tarî yo, ting o tarî yo, çim çim nîvîneno. Mi ki taximê kincî sipî dê xo ra, krevet û sirê îşt vilê xo. Gula xo nîya taxmîş ke, ez nivan şew kam mi vîneno. Aqilê gencî û cahilîne. Ez tekita şîya ma çêneke kerd orte batanî, şew pencere ra vet arde cêrê dewe ke na anîya la, la na kam a? Ma elektrîk verda rûyê na, na çêneke nîya. La na çapka gêrî berê. Na emin nîya. Çêneke gurete gêrî berde. A bîne arde. Ma kerd orte batanî arda ma ya da qilêrina pasine qav qacax şut ver çivê raye ser no ro ninga mi kewte ri çi çingî û vingî bo ma ewladê xo îşt. Ela ma çêneke gurete arde çê, bo ma çêneke arde çê ke domano seme nê pêra rindeka. Vera jü çimê xo qaytê Îran keno, jü çimê xo qaytê Tîran keno. Ez a roce sîyaye. Ma va sepkînde qeder. Qeder kor, qeder kor. Ez qoce Gulfîntoz. Ez qoce Gulfîntoz, cinî dima mi sera çin bî. Milet kulî heyran û eşiqê bejn û bala mi bî. Mi şî şîna kermecina çakiline gurete arde kerde çiverê xo. Ê ma de Heq ca razî bi, mi rê 15 lajî arde. Axirinde ez tevera çilekîn ken şun cinî mi zaf e. Ay, Maqsed çê de. Yanî rindekîye bibo. Ha, pêra rindek a. Pêra Heq esto, pêra zaf rindek a. Vera çîyê nêbena. Ma mesela Gulfintoz nawa. Xatir bi şima.